Reynir er að koma hérna. Við erum í stað sem heitir Daladýr. Þetta svona lítið bændabúkarður, rosa flott sveitabúkarður. Þetta eru geitur, þetta eru kindur, þarna eru kálfar og beljur, hestar, það eru svínarna hinum með við. Hérna inn eru hænur og kisur og hundar og kanínur og páfagaukar. Og þarna inni, lengra í húsinu er svona hoppistofa fyrir hey, þetta hoppi hey. Og ef þið reynir gengur þér ekki neitt. Áfram, spólaðu. Ákvæmdu. Ég er að taka vídeo á þeir, þú voru að snöggur. Vídeo? Já, þú voru að kerra hraðar. Vómar. Áfram. Spændu nú upp brekkuna þeirna. Og láta að spóla. Já, spóla, já.